Tori. Hm. Tori people, say, na nent nwoko mama regina chikaike na e dey rain for some days now for some time now hm. now na, na another one don join on top again wen we no even believe wen we hear hm. na one blogger wey dey call g snubba na e come troway di tori on top of tori wen e first dey for ground ah. as i hear as sey na wa na nent a man of about seventy years old na him dey reign na him mata dey reign like this mm, be like say na whiskey na him dey reign hmm my pipo i wan gist to na wetin be di latest mata wen him throway join the one wen him first dey for ground make i first greet my wonderful kings and princes. You are welcome back again to my channel yes so my name na leddygikaze today na your first time when you dey come across this my channel abeg make you no forget to suscribe and klik that notfication bell so that anytime i wan upload new video na you go first dey get my gist yes my pipo so the gist wen he dey for ground be say mek i fez giv una small expo for di wen wey e first dey for ground una no say dis um, regional daniel mama and uh, dis chikayet matter uh, wen e come dey rain for ground up and down dem mm -hmm. come talk say di news don come out say she don clear di air she tok say nothing like dat dey happen na somebody na en ask am come tell am say mm. na true wetin dem dey hear say rumour dey up and down say you dey plan to be nneduwoko uh, seventh wife na she come say never she no go ever be nneduwoko seventh wife dat one na wetin she talk i drop di screen shot for na make una sef still see am but she no tok say she no get anytin to do with netiwo ko she only tok say she no go be di seventh wife but as i see di matana i mean i con go do my own research and digging as i dig di matana i con go her handle but i no really see where she drop dat something because dat something if you look am somehow e be like screen shot e be like uh, wetin pipo fosh fosh i no know <laughs> i no too sure the something no e no balance for my face then apart from dat one dem con still drop anoda video dem con tok say dat one na di video i go drop di video at di end of dis my video becos i no go fit drop the video now because i want make i talk wetin i wan talk first so i go drop am the end so that video dem con dey talk say na there na she make the statement she con clear the air say she no get anything to do with nediwoko so as me i see the something i con go look the video i con see say that video actually she dey talk about her cosmetics she dey do introduction about her cosmetics because she get cosmetics and she dey do different different things here so she dey do the introduction i no know why people con dey put the santi talk say na where na video wen she take clear the air say nothing nothing dey happen i no see anything like that na im make her say i go drop the video for her na make una herself see lis ten to wetin she talk for there make una see whether anything concern neduwo ko for there abi whether na her cosmetics na where she dey talk so dat one dey apart my pipo so dis latest one wey kom dey on top one bi say na im bi di bottom pot wen i kon kon give una di gist and di tori to dey na iba dis blog i wen dey dey call gist lover she dey very famous na she kom drop di mata she kom tok am like dis i go still drop the santi for na make una sef e come say you see dis table wey regina daniele mama wan begin shake so hm, industry go catch fire o oh. dem plenty on top dat matter ani dibia kate chika ike t boz dem plenty o oh. make di list continue. Abby na baba net bola shareholder be that before dem born munnair which is regina daniel baby Heh. make mama munnair calm down which is make regina daniel calm down because he come in peace so na him make i drop the something for na so na she drop dis matter so i come see dis one so i come say who o kon settle dis matter na the one wey kon be because di one wey e first dey for ground na we dey try to settle am we never settle am dis dis blogger na con still carry another hot one through where as the thing dey hot like pepper soup through wear on top join the one wey first dey so one question wey me i con dey as i con talk say this chikaika one be say many people dey accused let's assume say all these things wey dem dey talk now let's assume say na so e be because when i make my last video i say allegedly allegedly mean say e fit be say e be like say e no be say mm suspect when person dey suspect something so even though say this mama uh, regina dey attack uh, chikaike say make he comot her for nend waste the time when nend dey date this uh, chikaike definitely this um, mama regina e he go hear even though say e you no know, hear when the sun ti come dey go around where i ni di the bee i dey drag uh, chikaike she go hear before e he come kukui kolobi pikin come push am give nend to take secure the whole something so that na uh, she only one na uh, she only she go dey dig the, the gold <laughs> okay as the regina daniel come marry the nenduwo ko we no know whether the nediwoko get the time when e be say him with the chikaike dey say bye bye to each other then no dey again probably the relationship fit be say e just dey e still dey go as e dey go because that lady dey live that is e e that is e get high taste e dey live big big life and we most of us will not expect whether or not that nollywood song tone dem dey add na dem dey get all those money because today you go see say dem carry g wagon come out carry ferrari carry different different thing come out dem must be somebody wey im dey under so di truth be say we no know whether nend and di chikaike whether dem get di time when e be say dem take comot hand for each other but e be say dem don end di relationship because of regional daniel which me i no believe because if chikaike dey follow nend and e you no know, say nend get five wives before e dey follow am so why e go come be say because e come marry regional daniel only dat one ah e go come make am talk say so she no want di relationship again that is she no really care whether neduoko get wife ten wife or twenty wife wetin she really dey after na that pepper wey im dey collect for im hand wey dat pepper for rest na it she dey after so na because say regina daniel na actress na im make um, chikaike go come tell eh, neduoko say e you no know, want the relationship e get abi na that one go come make neduoko um, ne tell chikaike say e you no know, want the relationship. Probably di sonse just still dey go on nothing like that say dey cut hand because we know say dem follow each other that one dey apart. So many pipo kon dey accuse dis Mama Regina say na very greedy woman apart from say Mama Regina talk say Regina sef say na im choose dis Nendiwoko by sef say her heart no dey for is side. So anoda tin wen e dey be say mi I wan ask one question dis Mama Regina wen everybody dey talk so and e get o da children wen e be three boys I think wen e senior Regina be two boys wen e senior Regina na then senior Regina so yohana telling me na that if those boys dey carry woman of about seventy years or sixty five years old uh, come meet mama regina talk say this one na their dream won be say they wan marry that is na this one be their dream say they dey talk am right from small pikin say na old woman wen old like this na him dey wan marry mama regina go accept am that is if even though say e get money like the nediwoko uh, that means we are she is telling us indirectly say she go accept am provided say pepper rest forget about the age that one dey apart and another thing be say all dis tins wey be we say dey come bring all di mata dey come pem all di mata dey come range am dey come tok say chikaike come e clear di air pipo dey tok say all dis tin wey dey happen say all of dem no be true say all of dem na fake news na dis one na dat one make una remember say di town wen regina daniel dey follow dis man dis uh, uh, nduoko uh, many pipo dey call am metusela nor be me bring di mata or not me talk am una so pipo dey call am dey say na metusela di hey. town wen regina daniel dey date dis man initially wen she start to dey come dey bring different different car say e buy pension for im mama e do dis one initially many pipo dey talk wen we dey bring di news wen we dey troway di news many pipo dey talk say di tin na lie mek una mind una business all dis one una take una dey talk all of dem na lie regina daniel wey be say i no say na actress nobody dey even dey help am nobody even know im mama sef me no know dat woman na regina daniel na im make me come know say rita daniel sef say, say na im mama i no know am that is na i know actress na be. she be everytin wey she dey display dat time pipo tok say na lie but regina daniel no gree one day say im dey friend nandy de woko he dey hide am wen but wen di news come come am di rumour come talk say ah e be like say dis girl e dey follow sugar dadi o she say na lie nothing like that dey happen just as they dey talk say dis chikaike na wen mama regina dey dey attack every corner talk say make e comot her for netwell as pipo dey take talk say na lie na so we take talk say na lie na lie na lie na lie o say make people dey mind their business nothing like this ah uh ah -uh. some people even come talk say ah. Uh -uh. Papa and Pekin don't feel relate again. This one original Daniel Papa won't be say many people don't know. He just come at now to come reconcile with it. Peking maybe then get problem before white people they carry fake news and some people they talk on T Daniel can get belephora. See come bond this picking. Some people self still they Even though say don't bond this pekin for uh Ned now. Some people will still they want to see they talk, say now lie, they don't believe say Ned now, original Daniel husband. That is people for you. We are here to give you the news. Entertain yourself. Pick the one you will feel pick for inside, the one you don't believe. leave am for there put your own um, for inside na that won be our own work when you dey for here na so people dey talk say na lie nah. so this one na when chikaike and mama regina na dey don put light for one trouser people dey talk say ẹ ẹ na lie na lie later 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 una go see then me i know say e fit be say chikaike no wan marry her as seventh wife because to say e wan marry her if ọ nọ kàn say ị nọ go marry regina daniel kàn enter finish na na yìí kàn dey say ị wan be seventh wife maybe na she for be the sixth wife i know say she no wan make people know and she no wan talk about the matter because if you troway mouth put for the matter that be like say you don make the matter worst <laughs> so everything wey me i know for all this matter all this things wey dey happen all this gbogbo gbogbo here and there mm. no be say e really welcome me beco as yoruba know, people talk no be say the thing really concern me we are just here to give you the gist and to give you the message and the story yes so so even though say all those things na lie na true na in be but this one na just message to regina daniel mama and regina daniel say if ned don decided to bring the person because definitely ned go don know another person for outside una remember I say when he born that the other small pikin he small before he dey follow the regina for outside so definitely as regina daniel still get small pikin for hand now nah, he go don know somebody one day na he go come introduce am say he wan bring am come house her seventh wife so make regina daniel mama and im mama megejo already get am for dia mind say dis one na di one wey pipo go take attack dem so mek dem no yome fim if di man just sofri bring somebodi say na dis one na im one hard job region as daniel mek dey just accept am like dat codedly so dat people no go chop dem because the thing one people wen dey outside go talk sef na e go worse pass the night though so my pipo na this one be the message wen i bring for una to dey and the gist so i wan make una still put una mouth this one wen be say this blog and i wan control wen this matter join up say different people dey wen be say this man don share igbo laugh for for inside that industry una believe how una see the matter and this chikaike wen dey talk say na him clear the air una believe una believe because the way me i take see and all this thing be like rng nothing like that the way me i take do my research because me i dey do my research thoroughly before i come the troway matter <laughs> so now na now na sef still leave una comment at di comment section wetin una think how una see am drop yur opinion drop wetin yu think for di matter so my pipo ah go hang di tori for here i go still give una more gist more update for dis matter so for now i go pause for here hope to see you now very soon on my next video have a blessed day in case you neva suscribe to dis my channel abeg make you suscribe and klik dat notifikation bell and for those of na wey don suscribe god go bless una see you on my next video have a blessed day bye bye. The world really to different factories to see what they're about. It's been a long, hard, stressful process. It's not been a walk in the park, I assure you. It it's been really, really stressful. But we're here now, right? <laughs> we're on about this bloom, Chica Cosmetics, you know, for months now.